One morning, shortly after my 13th birthday, I walked out into the living room and saw my mom reading 1, 2, 3 Magic Teen. Communicate, Connect, and Guide Your Teen to Adulthood by Dr. Thomas W. Fallon. My first thought was that she doesn't need to be reading this. She knows how to parent me. I'm not going to change. Yeah, I was wrong. The next week I was thinking to myself, what if I wrote a book about parenting? Wouldn't that be interesting? I bet every parent would like to know what their teen's thinking about their parenting. So when this opportunity popped up, I thought this would be a perfect topic to talk about. We'll start with technology, because technology is an area where teens and parents usually don't get along. Mostly because of the difference between technology from today and when my parents were teens. In my opinion, I think a child should get a phone based off of the environment. So what I mean by that, if your child lives in Iowa, kids usually don't need a phone to get engaged. But for kids who live in New York City, they have to walk to school and get food in the city. So it's more important to have a phone at a younger age for safety purposes. There's age, but there's also time to consider. For me, I think the time limit should be anything that the parents can handle. What I mean by that, if you were spending 12 hours on your phone and tell your kid you only have 1 hour screen time, there's a problem. Don't set time limits for your kid if you can't follow them too. I mean, come on parents, have a little fairness. A time limit should be anything that you can handle. In order to understand your teen, you need to understand what your teen thinks of you. Some teens describe their parents as certain stereotypes. These stereotypes fall into 2 categories, the boss and the loosey-goosey. The boss is a strict parent that you might hear saying, what I say, when you make the money, then you can make the rules. The loosey-goosey lets anything slide. For example, a teen could stay up all night, but the loosey-goosey wouldn't have a problem with that. Also, a loosey-goosey could also be okay with one thing and be strict on another. For example, a teen could have a very strict bedtime, but have as much screen time as they like. The parent that I like to see is not the boss, nor the loosey-goosey, but in the middle. I call this parent the listener. The listener gives directions, but let their teen have options. The boss and the loosey-goosey aren't bad parents, but the listener takes the good out of these two and then leaves the bad. Imagine your teen wants to quit the basketball team and get a job at McDonald's. The listener would ask questions before the team would make a decision. The listener would also give directions on places to work if they didn't want them to work that place. But how can you listen to your teen if he or she is so mad? Or how can your teen listen to you if you're so mad? Let's talk about emotions. So, emotions. We all have them. But teen emotions are very special. According to Marwa Azam in her PhD article, Why Are Teens So Emotional?, the part of the brain that controls the emotional system is called the limbic brain structure. The limbic system is slower to develop than our logical system. It takes some time for a teen to connect her emotional system and her logical system. Basically, when I'm feeling sad or mad, the emotions feel very intense. When I'm feeling sad or mad, it feels like a wave has just crashed into me. I'm not thinking why I'm sad or mad, it's just there. One day after tennis practice, I was thinking to myself, I don't really want to join the team. It was a lot of work and it was every day, so I asked my mom about it in the car. She said that we're committed to the team. And all of a sudden, I started crying. I couldn't stop. That wave of emotions just hit me and I cried all the way home. And my mom was so calm about it. That made me even more mad. I was expecting my mom to get really mad at me, but when she didn't, that got me really mad. When I got home and calmed down, I was thinking about what just happened. I just had my first mood swing, and I didn't even know it. So what I learned about parenting from my first mood swing is that when your teen's experiencing a wave of emotions, the key for parenting is to stay calm. If you stay calm, your teen's wave of emotions will pass, and they'll realize that they were being silly. But if you fight back, your teen actually has a reason to be mad. They won't think about how they just had a mood swing, they'll think about how you just yelled at them. So parents, if your teen's experiencing a mood swing, stay calm and realize it's not you, it's emotions. As a beginner teen, I'm starting to learn about emotions, understanding technology, and seeing different types of parents. I also understand since I'm the oldest, my parents are figuring this out too. And by the way, I love my parents, and this is not about how bad they are at parenting. This comes from a variety of places and my realization on, wow, it's really hard to parent a teen. We all experience like what it's to be a teen. With a little bit of listening, we'll all get to the finish line. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, my name is Intan Khairunisa. I'm from class C and my ID is 12050301115. And now I want interpreting videos from YouTube after note taking. Di pagi hari setelah ulang tahunku yang ke-13, aku berjalan ke ruang tamu dan aku melihat ibuku sedang membaca 1, 2, 3 majalah remaja Magic yang berjudul Berkomunikasi Menghubungkan dan Membimbing Anak Remaja Hingga Dewasa oleh Dr. Tom Spallon. Pikiran saya yang terbesit pertama kali adalah ibu saya tidak memerlukan bacaan itu karena ibu saya tahu bagaimana berkomunikasi dengan saya. Jika saya menulis, namun saya salah. 1 minggu kemudian, saya berpikir, bagaimana jika saya menulis buku parenting? Bukankah itu akan menarik? Saya yakin bahwa setiap orang tua itu pasti ingin tahu apa yang ada di pikiran anak mereka tentang pengasuhan orang tuanya masing-masing. Dan saya ketika kesempatan ini muncul, mungkin ini akan menjadi topik yang sempurna untuk dibicarakan, dan kita mulai dengan teknologi. Karena teknologi adalah sesuatu yang bisa membuat orang tua dan anaknya itu bisa tidak akur. Sebagian besar karena perbedaan pendapat tentang teknologi, saya pikir seorang anak itu harus mendapatkan telepon dilihat dari lingkungan tempat ia tinggal. Anak di kota Iowa mungkin tidak perlu telepon, tetapi untuk anak yang tinggal di kota New York, mereka harus berjalan kaki menuju sekolah dan tentunya lebih baik memiliki telepon untuk tujuan keamanan. Usia dan waktu juga cukup perlu dipertimbangkan. Menurut saya, jika Anda menghabiskan waktu 12 jam, sedangkan Anda membatasi anak remaja Anda hanya 1 jam untuk menggunakan telepon, itu adalah masalah. Jangan mengatur waktu anak Anda dan berikan keadilan. Untuk memahami anak Anda, maka Anda harus tahu apa yang Anda pikirkan tentang apa yang anak Anda pikirkan tentang Anda. Beberapa remaja menggambarkan orang tua mereka itu menjadi 2 bagian, yaitu boss and loosey-goosey. Boss adalah tipe orang tua yang ketat dan memiliki banyak aturan, dan loosey adalah orang yang membiarkan apa saja terjadi. Tapi loosey tidak akan mempermasalahkannya. Contoh, ketika ada anak remaja yang suka begadang semalaman, maka tipe orang tua loosey, ia tidak akan mempersalahkannya. Tapi loosey bisa baik-baik saja akan terhadap satu hal, namun ia akan ketat pada hal yang lain. Ia tidak akan mempersalahkan tentang begadang. Contohnya, ia tidak akan mempersalahkan tentang begadang, tapi ia akan mengatur supaya anaknya tidak terlalu lama dalam bermain telepon. Yang saya inginkan bukanlah orang tua dari tipe kedua ini, tapi yang saya inginkan adalah orang tua dari tipe pertengahan. Saya menyebutnya dengan sebagai pendengar, yaitu pendengar yang memberikan arahan tetapi juga memberikan pilihan kepada anaknya. Orang tua dengan kategori boss dan orang tua dengan kategori loosey bukanlah orang tua yang buruk, tetapi orang tua yang menjadi pendengar adalah orang tua yang terbaik di antara 2 kategori tersebut. Bayangkan ketika anak Anda akan keluar dari latihan basket dan dia memilih pekerjaan untuk bekerja di McDonald's. Pendengar akan mengajukan pertanyaan sebelum membuat keputusan. Pendengar juga akan memberikan arahan jika ia tidak menyarankan anak remajanya untuk kerja di tempat tersebut.
Tetapi bagaimana anak Anda akan mendengarkan apa yang Anda bicarakan jika Anda langsung marah? Mari kita bicara tentang emosi. Semua orang punya emosi, dan emosi remaja itu adalah emosi yang sangat istimewa dan dijelaskan dalam artikel PhD Marwa yang berjudul Mengapa Remaja Sangat Emosional. Bagian otak yang mengatur emosi disebut otak limbik. Sistem limbik lebih lambat berkembang daripada sistem logika kita. Sistem limbik lebih lambat berkembang daripada sistem logika kita. Dibutuhkan beberapa waktu untuk menghubungkan sistem emosional yang ada pada sistem logisnya. Pada dasarnya ketika saya marah dan sedih, maka rasa itu kuat. Ketika saya sedih dan marah, saya rasanya seperti dihantam ombak, dan saya tidak berpikir mengapa saya menjadi sedih atau marah. Itu hanya satu hal yang saya rasakan, dan seharian saya merasakan tegang, dan seharian juga saya memikirkan apa yang sedang saya rasakan. Suatu ketika, saya bercerita di dalam mobil di perjalanan pulang dengan ibu saya. Lalu ibu saya tetap pada pendapatnya dan saya menangis. Saya tidak menghentikan gelombang tangisan yang saya buat dan saya menangis sepanjang perjalanan pulang. Saya berharap ibuku marah, namun ternyata ibuku tidak marah, dan itu yang membuat aku benar-benar marah. Ketika sampai di rumah, saya merasa tenang dan memikirkan apa yang sebenarnya terjadi. Dan saya baru saja mengalami perubahan suasana hati saya sendiri yang bahkan tidak mengetahuinya. Maka yang saya dapatkan dari tentang mengasuh anak adalah perubahan suasana hati. Maka saat anak Anda mengalami perubahan suasana hati, kuncinya adalah tetap tenang. Maka emosi anak Anda akan stabil, dan ia akan memikirkan apakah yang ia lakukan tadi itu benar ataukah konyol. Dan jika anak Anda sedang mengalami perubahan emosi, maka Anda harus tetap tenang dan diam. Itu bukanlah emosi Anda. Saya adalah tim yang sangat pemula dalam memahami emosi, teknologi, dan melihat berbagai macam jenis orang tua. Saya juga mengerti bahwa anaknya membuat orang tua saya merasa takut. Dan by the way, saya mencintai orang tua saya, dan ini datang, dan orang tua saya tidak menjudge orang tua saya buruk dalam mengasuh saya, dan ini datang dari tempat dan kesadaran saya bahwa sungguh menjadi orang tua itu adalah sesuatu yang sangat sulit, dan semua orang pasti mengalami seperti apa menjadi remaja. Dengan banyak mendengarkan ini, maka kita akan cepat menuju garis finish. Terima kasih.